Colossal la voix. bazamura izuba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hari ukuntu twari dufashe podium nibyo naringeze ngo tube nk'abakosora. Ntabwo ari nk'akaguri kw'inka zariwe n'ikibugu zikamba zishabuka. Tuza twerekera icyerekezo kimwe tugahindukira mu kindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nari nategereje Mandela kubera ko wari w'indirimbo. Mbona atabibonye. Tube nk'abigira hepfo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nawe papa ucurange witonze. Nimba ari iminota 3 nimba ari ngaha. Taho joje. Amaboko yawe bohoke. Uheza abantu Yesu. Amen. Tuzamura Imana icubahiro. Noneho gaduhuze igitaramo. Mureke kuzamukira yarwo. Kuriya iyo ndi hano baranzuminga. Kandi ntabwo ari cyo kigendereho. Amen. Cyo ni cyanyuma. Ariko icyambere ni igitaramo dukeneye muri uyu mugoroba. Bwana Yesu asifiwe sana. Noneho twipange namwe b'amapendo muhagarare hamwe bareke kwibaziriza mu kavuyo. Muzamuhura. Timusobaganye muhuze ibintu. Amen. Noneho ninyerekere yingiga base mwerekereye. Ninerekereye mwerekereye minota nk'itatu. Ariko wari wayibaye indirimbo n'Imana. Imana umweje bahumesha. Turanga. aho twari tugeze na turikiga cyane.
bariwe cyane turanezerewe sinzi ukuntu bibaye kabisa munezero rimwe na rimwe umuntu uzuza umuntu atawiteguye ukamubona gusura tibise akumunezero ni igitangaza munezero wonyine gusa nuzu gukusta gusa gahunda yose wari ufite niba wari wipanze kutishaganya ukishaganya giturumbuka abantu batamenya uko bibaye umunezero ni igitangaza tugiye kuzinira Imana mu kanya gato naho bimeze gutya ariko kandi turanezero oh haleluya Daudi nasubira kuri sendi habe ni utari kuri afishe muri mukukunda za afishe cyane habe nanjye sinje genda kubusubira hariya nimero turavugana twenyine nta kibazo turaziranye no turavugana sifa za Mungu hari kibazo oya tuzoza tubarekera tere kubera ko abantu trewa murashaka kwifotoreza mu gitara oya tuzoza tuyibarekera twitaze twicaye tubareke nimumara tuje ku mafoto lelo kata reka tuzamure icyubahiro cy'Imana urekura imyase uzukubita urekura imyase sifa za Mungu kandi twi abantu mubanze mureke kwibuka simukaze mwibuka mutari kumenya iyo mwibuka muramba barira cyane ndasa n'ubishiriye murategera neza ndasa n'ubishiriye tuza ariko muramba bari ariko nimureke dutambe kubera kuko Imana iduhaye ikigo kiturerera abantu ikoreka kuzamura icyubahiro cy'Imana amen amen reka tureke kubarusha yego bavuze ngo tuzoza ducunga baririmba timwaye mu ruhame uhura n'abaririmba abantu nibagira ngo babwire bamwe bana bakimushima no aha ni mwitorero nawe iyo bagupanze emera uko bagupanze yego inavyoomba kweli najua wasikia yaliyomema Dau kitonde uzoe bana kamera mene mpange nzira guca asare bana omba kweli najua wasikia
Taifa. Haleluya, haleluya. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Amen. Haleluya. Samuel tunachima. Haleluya Yesu. Wali pasipo maono taifa huangamia, na pasipo mashauri taifa huanguka. Alikuwa anasema ngo naiombea nchi yako na rehema kwake Mungu. Haleluya, haleluya, sifa za Mungu. Tulikumwe na wewe Samuel tunachima. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa kabisa iongeshi minoti 3. Haleluya Yesu. Itumara utamu. Kaya tatunigera. Eve itatu. Turakata. Turanasha. Mozako. Rehema kwako Mungu naiombe nchi yangu. Rehema kwako Mungu naiombe nchi yangu. Savola Oda. Ile della validità.
Mana nyir'ijuru